Сәлем дуслар! Сәлем! Біз виртуаль алып барусылар Разаля һәм Тамьян. Һеҙҙе Ярмоң илендә сәләмләйбеҙ! Сулпылар балалар эстрада йырҙарының телевизион конкурсының беренсе тур ҡатнашыусылары менән танышыуҙы дауам итәбеҙ. Тик тәүҙә баһалама ағзалар менән танышып үтәйек. Тамыр телеканалының йыр студияһы етәксеһе Айем Рәхимова. Башҡорт дәүләт филармонияһы солисы Рафиси Русин. Башҡортостандың атҡаҙанған артисткаһы Зилия Бахтиева. Жюрилар менән таныштырҙык, ә хәҙер бәйге шарттарын аңлатып үтәйек. Тауыш биреү беҙҙә сулпыҡайҙар ярҙамында үтә. Һәр жюри ағзаһында 5 сулпыҡай бар. Бер сулпы бер мәрәйгә тигеҙ. Жюри ағзалары алдында торған ҡумталарға 1-дән алып 5-кә тиклем сулпы төшөрә. Икенсе турға үтер өсөн ҡатнашыусыларға 10-15 мәрәй ер кәрәк. Бына шулай. Бәйге шарттары аңлашылдымы? Улайһа төп өлөшкә күсәбеҙ. Бүгенге тапшырыуҙа 4 йәшенде сыҡсығыш яһаясаҡ. Уңайлыбыраҡ ултырығыҙ, бәйгебеҙҙе башлайбыҙ. Бөгөн беренсе булып Мәләүез һылыуы Руфина Әхмәтйәнова сығыш яһаясаҡ. Руфинаға 8 йәш. Йыр-моңға бик әүәҫ ҡыҙыҡай. Яратҡан йырсыһы Радик Юлияҡшин, ә яратып ҡараған тапшырыуы Сулпылар. Руфина, матур итеп сығыш яһауыңды теләйбеҙ. Мин 5 йәштән йырлайым, Сулпыларда үҙемне һынап ҡарарға килдем. Сулпыларда үткәнемде миңә уҡытыусым әйтте, мин бик шатмын. Мине йырларға әсәйем өйрәтте, ул балалар баҡсаһына эшләп йөрөй. Мин конкурстарҙа ҡатнашам бик күп. Сәхнәгә сыҡҡас, жюриларны ҡурҡмаҫҡа кәрәк һәм өйҙә кеүек йырларға. Минең девизым алға һәм алға. Taban bana
Руфина, шул тиклем йомшакһың, нескәһең, матурһың, һәм йырыңды ла шулай итеп башкардың. Миңа бик оҡшаны. Әммә мин уҡытыусы булараҡ үҙемдең кәңәштәремде тип әйтәйемме, һинең вокал яғыңа килгәндә, мына хайра, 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 хайра тигән мына һуҙынҡы өндәрең мына әҙерәк һуҙып йырланырға тейеш. Һәм ауыҙыңды әҙерәк асып еткермәйһең. Шул ғына әҙ генә етмәй. Һәм икенсенән бөтөн һүҙҙәрең дә аңлашылып етмәне. Шул яҡты ғына әҙерәк кенә шымартып ебәргәндә бик яҡшы булыр ине. Афарин. Һиңә уңыштар теләп ҡалам. Артабан да шулай итеп йырла, тауышыңды үҫтер. Һиңә үҙемнең тауышымды бирәм. Руфинаға килгәндә бер һүҙемде юҡ әйтергә. Сөнки шул тиклегем бар яҡлап миңә оҡшаны бөтөн нәмәһе лә. Шуға алдан тауышымды һалайым да шуны әйткем килә. Әлбиттә, етешһеҙлектәре бардыр. Ул һәр конкурс булғас бит инде һәр нәмәһен ҡарарға тырышаһың. Ғөмүмән, номерға килгәндә мына бер нимә лә әйткем килмәй, афарин тиергә генә ҡала. Молодец. Рәхмәт. Кеп-кескәй генә йөрәккәйеңә, Руфина, һандуғастай моңонда һайҙыра алдың. Бик матур булды сығышың, миңә бик ныҡ оҡшаны. Баштан алып үҙен тотошо, аҙағына тиклем, ул бер полноценный бер номер булды тиһәм, яңылыш булмаҫ. Ысын артистар кеүек сығып, шулай итеп беҙгә үҙенең бөтөн булған нескәлеген, матурлығын күрһәтә алды. Миңә номерың бик оҡшаны. Һинең өсөн тауышымды бирәм. Уңыштар теләп ҡалам. Афарин. Әсираттағы ҡатнашыусыбыҙ Илеш районынан Вадим Валькәев. Вадимға 9 йәш. Мин бик ныҡ йырларға яратам ти егет. Тормош девизым минең тик алға ти. Мин 4 йәштән алып йырлай башланым. Мине йырларға әсәйем өйрәтте. Бүген мин берҙән-берем туған йырым йырҙы алып килдем. Вокал етәксеһе менән өйрәндек. Бұл конкурста мин ҡатнашып, үҙемне һынап ҡарағым килә. Туған ерем, урман шауың һинең, күңелемдә инде саҡтан. Ҡурайыңдың ҡаҙалып аҡҡан моңо, ғүмер буйы китмәҫ ҡолаҡтан. Ҡурайыңдың ҡаҙалып аҡҡан моңо, ғүмер буйы китмәҫ Йырсы турғайҙарың йырдарыма, үҙе ҡушты моңло тауышың. Берҙән-берем ғәзиз йәрем мәңге, һинең менең уртаҡ яҙмышым. Берҙән-берем ғәзиз йәрем мәңге, һинең менең уртаҡ яҙмышым. Берҙән-берем Башҡортостан мәңге, һинең менең уртаҡ яҙмышым.
Вадим, Алфарин. Беләһеңме, миңә был йыр нык оҡшай. Был йырҙы мин бик ныҡ яратып тыңлайым. Һинең өсөн был йыр ауырыраҡ дип уйлайым. Сөнки әле һиңә 9 йәш кенә һәм бәлки еңелерәк йырҙы һайлап килһәң был конкурсҡа, бәлки сығышың да уңышлыраҡ булыр ине дип уйлайым. Ауырыраҡ был йыр. Берәй 15 йәштәрҙә, бәлки 13-14 йәштәрҙә башҡарһаң, был йырҙы яҡшыраҡ башҡарасаҡһың. Әлбиттә, мин ышанам быныға. Сөнки һинең тауышың таҙа ғына, матур. Шуға күрә һин үҙеңдең көсөң менән был йырҙы нисектер булһа ла башҡарҙың. Шуның өсөн һиңә рәхмәт. Әммә ләкин үҙеңдең йәшеңә ҡарап репертуарҙа һайларға кәрәк дип уйлайым. Һиңә уңыштар теләп ҡалам һәм үҙемдең тауышымды бирәм. Рәхмәт. Шул тиклегем тырышып йырлап беҙгә еткерҙе бит ул, молодец. Үҙе бәпес кенә булһа ла, ысынлап та ауыр йырҙы һайлаған был һинең уҡытыусыларыңа, остаздарыңа, һине әҙерләп килтереүсе апай-ағайҙарыңа еткерәһе тәнҡит һүҙҙәре һәм ғөмүмән башҡа төрлө конкурсанттарға ла шуны әйтке килә. Балаларҙың үҙенең йәшенә ҡарап, үҙенең мөмкинселектәренә ҡарап йырҙы һайларға кәрәк. Ул мотлаҡ. Бүгөнгө сығышҡа килгәндә мин һинең өсөн хатта теге йыр буйына русса әйтмешәй переживать итеп ултырҙым. Хәҙер мин әйтәм, ҡаушап ҡына ҡуймаһын инде тип. Һәм һин ныҡ батырһың. Афарин. Баштан алып аҙағына тиклем еткерҙең. Мәрәйемде һиңә ҡуям. Рәхмәт. Ысынлап та, Вадим ошо сығышынан үҙенең батырсылығын беҙгә күрһәтте. Тырышып, аҙағына тиктем, тулҡынланмай, ҡаушамай шул айтып, мин инде бына хәҙер эстән янып ултырам, йырлап бөтһә ярар ине был егет, еткерҙе, Афарин. Үҙенең тырышлығы был вокалист өсөн, йырсы өсөн, әлбиттә, иң мөһим әйберҙер тип уйлайым. Сөнки ул туҡтап ҡалманы, аҙағына тиктем, был эште башҡарҙы. Афарин. Был йыр һинең өсөн ауыр, беренсенән. Ана өткә киткән ерҙәрендә берҙән-берем ғәзиз ерем мәңге, һинең менән уртаҡ яҙмышым тигән ерендә бит инде һиңә ауыр булды өҫтә, бит. Әлбиттә. Был йыр бигерәк мына профессионал йырсылар был йырҙа, теге күптәр йырламай, дип әйткем килә. Йырлай һалып бармайҙар, сөнки ауыр йыр. Икенсе берәй еңел генә берәй шундай йыр менән күрәһе килә, әлбиттә. Төҫөң, ҡиәфәтең, бөтөн әйберең бис матур бит инде. Йырың менән әҙерәк менә шундай ҡатмарлыҡтар тыуҙы. Ҡурҡып, ҡаушап ҡалмай, Афарин. Йырсы турғайҙарың йырдарыма, үҙе ҡушты моңло тауышың. Киләһе ҡатнашсыбыҙ Баймаҡ районынан Азалия Үтәбаева. Азалияға 10 йәш, йырларға, бейергә, теннис, пионербол, баскетбол уйнарға ярата. Мин барыһын да булдырам, ти һылыу. Азалия, сәхнәгә рәхим ит. Әлбиттә, ныҡ итеп шатландым. Ура, мин беренсе турға үттем тип, һунан беҙ бөтә ғаилә менән сәй эсеп алдыҡ. Мин түңәрәккә йөрөйөм, вокал түңәрәгенә. Минең уҡытыусым Илдар Урал улы Сулпылар конкурсына ул мине өйрәтте, әҙерләндерҙе. Илдар Уралович, һеҙгә күп сәләм. Тәүге тапҡыр мин Сулпыларға 5 йәшемдә килдем. Хәҙер миңә 10 йәш, мин 3-нсе тапҡырына килдем. Быйыл минең йырым «Һаумы ҡояш» тигән. Был йырҙы мин яҙғы тамсылар район конкурсында беренсе урын алып ҡайтҡан өсөн мында ла, Сулпыларда ла йырлап ҡарарға ҡараным. Ошо йыр миңә Сулпыларда ла уңыштар килтерер дип уйлайым. Шатлыҡлы бөгөн иртәләр, ҡояш нурын һибә көлтәләр. Һаумы ҡояш, һаумы яҡты көн, үрмә гөлдән наҙлы иркәләр. Һаумы ҡояш, һаумы яҡты көн, үрмә гөлдән наҙлы иркәләр. Һаумы ҡояш, йөрөм төйәгем, һөп-тип йөрәгем.
şatlıklı bugün irteler Koyaş nurun hibe külteler Havma koyaş, havma yaktı gün Urma gülden nazı irkeler Havma koyaş, havma yaktı gün Urma gülden nazı irkeler Havma koyaş, havma yaktı gün Urma gülden nazı irkeler Urma gülden nazı irkeler Азалия бик матур сығыш яһаның, матур күлмәгең дә матур, сәстерең дә одан шулай матур, йырың да матур. Вокал яғынан, йыр яғынан тауыш өстендә эшләргә кәрәк. Сөнки интонацияға килгәндә кайһы бер урындарда тауышыңды тимәк үстерергә була дип уйлайм мин. Распевкалар менән шул ук мына оҙон көйҙәр йырлап, һуҙып йырлай торган йырҙарҙы, халыҡ йырҙарын йырлап, тауышты үҫтерергә була. Ярай, рәхмәт. Шундай теләктә ҡалам һәм һиңә уңыштар теләйем. Афарин. Рәхмәт. Азалия, һин нисә йәштән йырлайһың? 3 йәшемдә беренсе йыр йыраным, таным. Үҙеңдең репертуарыңда халыҡ йырҙары бармы? Бар. Ни өсөн был һорауҙы бирдем? Азалияның диапазоны һиҙелә, көслө икәне һәм минең мына кәңәшем ошо йырға килгәндә был йырҙы саҡ ҡына бер тонға өҫкәрәк мендерер инем, һиңә ҡалын һамаҡ тойолдо. Аҫҡы ноталарҙа ҡалын. Икенсе ваҡыт һәм икенсе төрлө конкурстарҙа ҡатнашырға теләгең булһа, ошоларға ҡолаҡ һалығыҙ тип әйтер инем һәм бөгөнгө сығышыңа килгәндә ысынлап та матур сығыш яһаның, артистизмың да бар, сәхнәлә тотошоң да бар. Шуға күрә үҙемдең мәрәйҙәремде һалам, һиңә уңыштар теләп ҡалам. Рәхмәт. Афарин. Азалияның сығышы аша мен үҙемдең бала сағыма әйләнеп ҡайттым. Сөнки беренсенән ошо йырҙың авторы минең уҡытыусым, ошо көйҙөң авторы, тәүге уҡытыусым ошолай бәләкәй генә саҡтан Вилор ағай Мәүлитов беҙҙе ошолай итеп Азалия кеүек бәләкәй саҡта сәхнәгә сығарып, ошолай итеп конкурстарда ҡатнашып йөрөтөргәйнек. Үҙеңде сәхнәлә тотошоң, үҙеңдең ҡиәфәтең бик матур. Мына апайҙарың тауыш яғынан килгәндә әйттеләр бит үҙенең кәңәштәрен, мин улар менән килешәм. Аҙаҡта бәлки өҫкә китеп бөтөрөп ҡуйырға кәрәктер. Баяғы иртәләр тип өҫкә менеп китеп бөтөрөп ҡуйырғалар. Унда һинең ҙур тауышыңдың киңлеге, шуға өҫкә китеп мендереп ҡуйырға кәрәктер тип уйлайым. Былай, Афарин, ошондай матур итеп тағын сығыштарыңды һинең көтөп ҡалабыҙ. Һинең өсөн тауыш бирәм. Şatlıklı bugün irteler Koyaş nurun hibe külteler Havma koyaş, havma yaktı gün Urma gülden nazı irkeler Бүгінгі һуңғы сығыш яһаусыбыҙ Урал Усманов, Өфө егете. Уралға 14 йәш, яратҡан шөғөлдәре йырларға, Тамыр телеканалының проекттарында ҡатнашырға, киләсәктә программист булырға хыялланам ти. Сәхнәгә рәхим ит, Урал. Уңыштар һиңә. Минең өсөн медиа донъяла йәшәү ул хобби ла түгел, эш тә түгел, ул минең яратҡан шөғөлөм инде. Яңғына сыҡҡан сериалда, «Уйынсыҡ түгел» тигән сериалда Тамыр телеканалынан төштөк. Миңә төшөү бик оҡшаны һәм мин үҙемде Тамырға тағы ла яҡыныраҡ тип тойҙом. Ошо йырҙы мин һайланым, сөнки ҡайҙа ғына булһам да шул йырҙы плейлистта ҡуям, наушникта тыңларға. Башҡортса булған, бәлки, иң яратҡан йырымдыр ул. Мин Тамырға эрегәс бик тулҡынландым, сөнки Тамыр балаларын алмаҫтар дип уйлағайным. Әммә бына мин бында. Нисек булырын белмәйем, тик финалға үтер өсөн бөтә көсөмдө һалам. Алыс-алыстарға юл алған тибер кеше, артында қалған қала һәм ябылмаған ишек. Уның бар бер хыялы, урарға бар дөньяны, йөҙөп сығып диңгеҙҙе, табырға иткән үҙен.
Күллерде урап, Удынан қойған хырап, Неме көтә хуң алда, Бәхетле инем юлда. Кешедә юден оҙаҡ, Сен кирәгендә юҙаҡ. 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 Урал, афарин, һинең сығышың миңә бик ныҡ оҡшаны. Шул тиклем был ерҙе үҙеңә оҡшатып, үҙең һайлап, бөтөн булған эске тойғоларыңды был ерҙә һин күрһәттең. Матур милизмдарың һинең бар. Тауышың шул тиклем таҙа, асыҡ, һәм был ерҙең стилен һин һиҙеп башҡарҙың, 100%-ҡа күрһәтә алдың. Артабан да һиңә тауышың өҫтөндә эшләргә, тырышырға, тауышыңды үҫтерергә, сөнки һинең бөтөн тауышыңдың мөмкинселектәре бар. Халыҡ йырҙарында шулай уҡ төрлө йырҙарҙы ла һин еңел генә башҡара алаһыңдыр тип уйлайым. Шулай итеп, уңыштар һиңә теләп ҡалам һәм һиңә үҙемдең тауышымды бирәм. Уралдың сығышына килгәндә, әлбиттә, миңә бик ныҡ оҡшаны, афарин. Ысынлап та, йыр үҙенсәлекле һәм стиль үҙенсәлекле, һәм Уралдың тауышы ла үҙенсәлекле. Моңло тауышлы егетһең. Йырҙың башынан алып, аҙағына тиклем ниндәйҙер ностальгияларға сумып тыңлап ултырҙым. Һәм ысынлап та һине бик күрәһем килә икенсе турҙа. Һәм һиңә уңыштар теләп ҡалам. Һинең киләсәгең бик ҙур күренеп тора, афарин. Һәм һиңә үҙемдең юғары баһамды ҡуям. Уралдың сығышы бөгөн дә бер ҙур тамаша кеүек булды, миңә тойолдо. Сөнки ул сығып баҫып, шундай баштынан аҙағына тиклем беҙгә үҙенең бөтөн булған мөмкинселектәрен күрһәтте. Ошолай ҡатмарлы тәбиғәттән бирелгән уның мелизмалары бар, боролоштары. Уларҙы ул шулай еңел генә башҡара ла, сөнки ул тәбиғәттән бирелгән, уның тауышында бар. Бөтөн йөрө таҙа булды, бөтөн йөрө матур булды, миңә оҡшаның. Икенсе турҙа һине әлбиттә күрәһе килә, һәм дә инде һиңә үҙемдең юғары мәрәйҙәремде һалам әйе. Кешедә юден оҙаҡ, Сен кирәгендә юҙаҡ. Кешедә юден оҙаҡ, Сен кирәгендә юҙаҡ. Сулпылар 2023 бәйгеһенең бөгөнгө тапшырыуында сығыш яһаусыларҙың барыһын да тыңланыҡ. Шулай итеп, икенсе турға Мәләүез районынан Руфина Әхмәтйәнова, Баймаҡ районынан Азалия Үтәбаева һәм Өфө егете Урал Усманов үтте. Ҡотлайбыҙ һеҙҙе! Беҙҙең бәйгебеҙҙән төшөп ҡалған Вадим Валькеевҡа уңыштар ғына теләп ҡалабыҙ. Кәйефең төшмәһен, егет. Икенсе йылда ла мотлаҡ ҡатнашыуыңды көтөп ҡалабыҙ. Бөгөн беҙ 4 йәш йырсы менән таныштык, 4 сағыу матур йыр тыңланыҡ. Һәр яңы тапшырыуҙарҙа яңы йөҙҙәр, ҡалдырмай ҡарап бар. Әлегә беҙ һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Киләһе аҙнаға тиклем. Уңышлы, йырлы-моңло көндәр һеҙгә.